对。Hallo, wie viel ist dein Telefonarbeit nur, wenn du das letzte in der Bohr hättest und an? Und dann die Telefonsperre. Häsch noch vor, der Wiener deine Store Paper. Ich würde die Ängste kunde tosa mit die Ordlia, men immer neuest wie letzte an den Leute Bohr. Mein Land ist so, ich lette der, und ich will die Ängste jaulen, der Schöcht wurde erhaupt. Ich finde nicht was gaver, men ich teh ich mir allermest auf Ödl. Like a looter there, I instrument her. The einaste matter war es too. So bis gilm till me bear, let you on to it her. The einaste matter war es too. Gretzka lever lit om bil on hui hoppet her. Ta i bär instrument her till we come as girl. At slips they got, skeg var peri flott. Men ongen spela brower in. Hvert skal leve play med ædla ordet til kvart. Samme djer vi rymdar ferien som ferast til mars. Størsta inge møtt er at du suttja med fars. Da eina stammar tørvar er stu. Ah, du sørst ikke slå for, men er så glad å ta oss av etter at du danser en liten dans. Jeg har jo angått å danse i telefonen før. Nå snar jeg rundt nå før. Og nu stepp jeg synder. Jeg slipper det godt, skal gå per i flott. Men det er ungen spiller brower i. Hvert skal leve i traktoren, vi bad i år og kveld. Jo, vi bare like og nere alls ungen kveld. Hei, jeg finner snuffet, hei, glett meg så nek. Det eneste av meg tørver er stu. Det eneste av meg tørver er stu. Einer Stamm ertörbar.